Нӕ республикӕйы иууыл ӕнтыстджындӕр рауагъдадтӕй сӕ иу Бӕгъиайы суаруадзӕн завод. Бӕгъиайы дон популярон у ӕрмӕст нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр бирӕ рӕтты дӕр. Мӕн тынг цымыдис кӕны, суар дон куыд арӕзт цӕуы. Мӕнмӕ гӕсгӕ сымах дӕр бацымыдис кӕндзӕн ӕмӕ нӕ риумӕ бацӕуӕм ӕмӕ нӕхи цӕстытӕй фенӕм, куыст куыд цӕуы, уый. Хуссар Ирыстон ӕрдзон хъӕздыгдзинӕдтыл аккагӕй нымад цӕуынц нӕ уазал ӕмӕ сырсыргӕнаг суӕрттӕ. Советтон дугӕй фӕстӕмӕ Ирыстоны уадзынц Бӕгъиайы минералон дон. Куыдӕй бамбӕрстат, афтӕмӕй ерын ӕрбацыдыстӕм цехмӕ, нӕ уӕлӕ скӕндзыстӕм сӕрмагонд халат ӕмӕ ӕрӕвналдзыстӕм куыстмӕ. Бӕгъиайы минералон донуадзӕны технологи дзӕвгар азты у ӕнӕивгӕ. Суар гуырӕн бынатӕй заводы резервуартӕм цӕуы хӕтӕлтӕ. Бакусынц сыл сӕрмагонд технологитӕм гӕсгӕ ӕмӕ ӕппӕт ӕрдзон минералтӕ бахъахъхъӕнгӕ суар конд ӕрцӕуы донгӕрзты. Ныры рӕстӕджы заводы кусы дыууын адӕймагӕй фылдӕр. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ иууылдӕр кусынц уӕхскуӕзӕй. Алчидӕр лӕууы йӕ куысты бынаты ӕмӕ ӕххӕст кӕны йӕ куыст цӕсгомджынӕй. Бӕгъиайы суардон зындгонд у канд ӕрмӕст нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ ма Уӕрӕсейы бирӕ горӕтты дӕр. Нӕ республикӕйы цӕрджытӕ сӕрыстыр сты ацы минералон донӕй. Баконд ӕрцыд стыр куыст, цӕмӕй заводы рауадзгӕ продукци экспорт кӕной республикӕйы территорийӕ дарддӕр. Арӕзт ӕрцыд кусӕгон къордтӕ дӕр. Уыдон архайынц, цӕмӕй заводы продукци реализацигонд цӕуа Цӕгат Ирыстоны дуканиты. Банысан кӕнын хъӕуы ма уый, ӕмӕ ам цы минералон дон уадзынц, уый хӕццӕ нӕ цӕуы содӕимӕ. Процесс куыд рӕсугъд ӕмӕ цымыдисон цӕуы. Минералон дон уӕй кӕнынц куыд бынӕттон базарадты, афтӕ республикӕ ныттийӕ дӕр. Иу литр ӕмӕ ӕрдӕг кӕм цӕуы, ахӕм пластикон бӕрцуатӕй дарддӕр ма рауагъдад ис ӕрдӕг литр кӕм цӕуы, ахӕм дӕр. Ботла вӕййы мӕнӕ ахӕм хуызы, стӕй сӕрмагонд техникӕйы фӕрцы адымсы ӕмӕ рауайы кӕнуг литр, кӕнуг та литр ӕмӕ рдӕг. Тӕккӕ фенджызтӕм куыд свӕййы литр ӕмӕ рдӕг, уый дӕр. Реформа какой-нибудь, шавынч вана бункерай. Ага. Шавынч видувна. Ошерам таву формай кане преформа. Кане эластичный сло. Ана чакана. Ошерам нагре вана. Минералон донуадзӕн ног нырыккон хахх эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцыд 2013 азы. Уый бирӕбӕрцӕй фӕцырддӕр кодта куысты процесс ӕмӕ рауадзгӕ продукцийы гъӕд. Бӕгъиаты донӕй фылдӕр пайда кӕнынц республикӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ йӕ уазджытӕ. Ӕдӕрсгӕйӕ зӕгъӕн ис, Бӕгъиаты суаруадзӕн завод кӕй у республикӕйы национ хъӕздыгдзинад. Куыд ын ӕй загътон, афтӕ техникӕйы фӕрцы ботла адымсис ӕмӕ ссис мӕнӕ ахӕм. Am пӕхгӕнгӕ кӕны. Ай та у скоростная машина. Сменӕ куыстмӕ ӕрӕвналы райсомы 8 сахатыл. Завод минералон донӕй ифтонг кӕны ӕппӕт республикӕ. Бӕгъиайы суар балхӕнынц хицӕн амалиуӕггӕнджытӕ дӕр ӕмӕ йӕ чысыл къордтӕй аласынц Цӕгат Ирыстонмӕ. Куыд ӕй бамбӕрстат, афтӕмӕй заводы къухӕй куыст ницыуал цӕуы, алцыдӕр аразынц техникӕйы фӕрцы. Куыд ӕй уынут, афтӕмӕй этикеткӕ дӕр ӕндадзы техникӕ. Финалон этапмӕ ӕрбахӕццӕ стӕм. Ам суары дон вӕййы цӕттӕ. Хъӕуы ма ӕрмӕстдӕр упаковкӕйы нывӕрын ӕмӕ сӕ бон у аласын дуканитӕм.